Hello beautiful people of the earth, anto akinan nos ta na my paradise. Hopi di bosnan ke ta puntra mi Genesis ki dia bo ta bai habri bo YouTube channel, ki dia bo ta bai take the extra mile pa bo pone bo mes music riba bo mes channel. Well, atel aki shona, atel aki a cumpli. Pero prome ku nos echt drenta den mi channel channel prome ku mi kuminsá post mas video souiso bo sa mester sera konosí ku ami ken mi ta kiko mi ta hasi kiko a inspirá mi pa mi abri youtube dus mi a ask par di mi friends nan mi a ask mas hende tambe kiko lo ta preguntanan ku nan lo puntra mi si nan ke òf kiko ta e preguntanan ku nan lo hasi mi si korekto papiamentu ku nan lo hasi mi. Ora mi habri un YouTube channel. Souiso e prome ta kiko ta bo nomber full. Mi nomber full ta Genesis Martina. Boya mi tin un nomber mei pero mi no gusta bisa mi nomber mei mei masha. Ke mi a laga nos lag'e na Genesis Martina pasobra mi bisa mi nomber mei mei boso ta bay hasi pret kuné anto mi no ke. Cuantu aña bo tin? Mi tin dieseis aña. Dieseis aña so shona, dieseis aña so mi tin. Pero no worry, no worry, no worry, paso un bebé ta hasi diesshete, aki seis luna ongeveer mi ta hasi diesshete, pero no worry. Ki dia mi ta hasi aña? Mi ta hasi e bintisinku di febrüari, bintisinku di febrüari mi ta hasi aña, mi ta hasi diesshete, so, si, pero mi ta hasi aña si. Mi kantika favorito, mi kantika favorito awor aki a bira Jenem pa. Kompa, gewoon e koe e kantiki ta gewoon dushi ke. Di mas si mi ta tristu, mi tende e kantiki tur kos ta bira bon bek. Literalmente tur kos ta bira bon bek. Mi artista favorito, hmm, na Kòrsou aki mi artista favorito Dibo. Na Merka Lil TJ ku Roddy Ricch period. Polo G tambe period. Unda mi a nase? Mi a nase na Hulanda, mi a nase na Hulanda. Mi a bin biba Kòrsou ku kuater aña, 2008 mi a bin biba Kòrsou. Pero sí, mi a nase na Hulanda, na Tilburg. Mi a biba na Kòrsou no, na Kòrsou mi ta biba. Lo mi ta usa mi adrès, pero sowieso mi ta biba na Kòrsou. Anto ami ta den Kòrsou hopi bunita, gewoon hopi, gewoon Kòrsou ta manera like hopi nèchi anto mi sa ku nos tur por hus'é pa hasi hopi cosa bunita kuné pero yu no tin e mindset i mas riba Kòrsou tur e ta riba destruí pa mi sa. Ken a inspirá mi pa subi YouTube? Hopi hende pero mostly esan ku ègt dus esun ku ègt inspirá mi tabata Giano Diaz osea mi bai wak su youtube channel Giano di channel e guy ki den tur kos Giano ta inspirá mi den tur kos Giano a inspirá mi den sa kantika den youtube den tur kos Giano a inspirá mi pasobra Giano ta un beautiful soul. El a yuda mi den hopi kos, el a yuda mi saka mi prome kantika, el a yuda mi den yen kos. Te men, esaki tambe Gianno a inspira mi. Su videosan tambe ta hopi leuk, dus boso bai wak. Kiko pa abo ta importante den un amistad? Kiko ta importante den un amistad eigenlijk? Kiko bo ta haña? Ami ta haña trust. Trust, amor. Pasobra si bo no tin trust, anto bo no tin love. Un friendship ni un relationship no por work bo mester di trust paso plus comunicacion paso si bo keda sin papia bo no sa kiko e persona ke of kiko e no ke anto si bo keda sin confia bo ta bay haci yen cos straño door di bo desconfiansa bo comprende dus trust communication love e tres nan fast bo mester tin den un friendship fast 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 entonces si un persona si bo si bo tin un gut feeling di un hende sa ke foi bo bida pasobra bo keda mane warda riba un ko pasa e kos bai dal bo hopi duro bo tin un sa ke foi bo bida bo haya un feeling ku hey e persona ki lo ta real ku mi sa ke foi bo kren. Sa ke riba nos nunka bo gut feeling no ta gaña. Kua pais bo ta desea pa bai? Kua pais mi ta desea pa bai? Awor aki Ecuador. Pasobra prome ku covid, prome ku el a yega Kòrsou, Nos tabata supposed di bai un trip ku mi opvang Happy Vera. Nos tabata supposed bai un trip pa nos bai Ecuador, pero el a stroba, de school el a stroba, anto nos a keda sin bai, anto gewoon daña tur mi beis, pero mi ta spera nos por bai otro aña ku Dios kier, nos por bai Covid ta calm down, mi ta spera e calm down Ecuador, pasobra e no calm down no, e better calm down, pero ami e echt bai Ecuador, Ecuador ta gewoon my number one awor aki. Cuanto cantica bo tin saca? Esaki ta last question, cuanto cantica mi tin saca? Mm, segun mi, dos, ah si, dos cantica mi tin saca, mi tin un cu yama Nos Dos, anto e otro yama Razon, Razon ta mi so ta cant'e. Gia no tin adlibs riba dje pero ta nos ta kant'é. Anto nos dos ta ami, Chadley, Giano ku Young Toxic. Nos kuater ta kanta riba un track. Anto dos una manera dos hende ta kanta pero nos ta kuater hende. Si, pero boso a bai tende, boso a bai tende e song, e song ta gewoon period, gewoon na drechi, nechi. Mi ta pone na i. Mi ta pone aki bou. Danki pa a wak e video aki di ken mi ta. Mi ta spera bo a siña mas di ken ami ta, kiko ami a hasi, kiko ken kuannan mi tin, ki ta mi kantika favorito. Si tur e kosnan. Ki ta mi favorite artist. Mi ta spera boso a siña mas di mi. Mi ta spera boso por sigui bin wak. Mi videosnan anto ku lo bai bin hopi mas lo bai bin vlogging lo bai bin pranking lo bai bin challenge lo bai tin Q&A's lo bai tin hopi kos riba mi channel mi music tambe mi tin post aki riba bo tur kos ta bai bin aki riba nan so mi ta bisa un danki wak e video kòrda subscribe like e video share e video mand'é rònt pa bo friendsnan lo mi apresia un mundu anto toodles everybody.